O swngcharni bagwi khe nwng kaisa masa borok phano wngwi mano, phiya kebo masa borokni bagwi khe nwng se o swngchar. Ang imangrok nuknani muchungya, tamoni hinkhe nwng se ani imang. Thunani swkang jora ani paithak uansukma wngkha nwng, tei bachamani ulo ani jotoni swkang uansukma bo nwng. I love you. Ang tini jora hamjakma tamo saimanmani reasons khe only nini bagwi se. Love you so much. Ama babu ano lakma rwkha tei pohor phunukkha. Phiya nwng khe ano o swngcharo thangwi tongnani lama phunukkha. I'm in love with you. Jephuru ang phungo thumani bachao, aphuru nono ani gandaro rokoi tongmani nugo. Aphuru ani bwkha belai khusi wngo. Ang saimano tinini sal belai kaham wngnai hinwi. Tamoni hinkhe o sal nono nugwi chengsai rwmani. Nwng ani logeo tongmani reasons kwbangma phano wngthwng, phiya ang nini loge tongmani reasons khe only omo kaisano. Je jagao phano wngthwng, nwng ani logeo tongkha hinkhe a jagano ani favorite jaga. Ang only nini sai salsa swkang se thwi thangnani muchungo. Tamoni hinkhe ang nono karwi salsa phano thangwi tongnani muchungya. Hambai dolrok, o video no paithak jora nai tongma bagwi. O video no nini hamjakma borokno share khaidi. Bini bwkhao nini bagwi teibo hamjakma achaithwng. Hamjakmano twi romantic kokthai bahai nangkha, tolao comment khai sai mano. Ani o channel o kwtal wng tongkha khe channel no bo subscribe khai mano. Tei ani o video no nai tongma bagwi norokno belai belai khe hambai yapharo dolrok.